Men jas dóretiwshi. Ana Watanımızdan, búgingi abadan turmısımızdan ilham yosh alıp, qálem terbetemen. Jas dóretiwshilerdiń erteńgi keleshegi men ushın da áhmiyetli. Sonlıqtan da men erteńgi keleshegim ushın dawıs beremen. Men jas saylawshıman. Balalıǵımnan milliy saz ásbaplar meni ózine shayda etken. Duwtarıma tar tartar ekenmen, xalqımızdıń milliy mádeniy miyrasları meni ózine sıyqırlap qoyadı. Álbette, bilesiz, baqsıshılıq óneri xalqımızdan qalǵan bizge miyras. Erteńgi alıs áwladlarǵa usı milliy mádeniy miyraslarımızdı, qosıq, nama, jırlarımızdı, dástanlarımızdı saplıǵınsha jetkeriw meniń ushın júdá áhmiyetli. Men jas saylawshıman. Erteńgi keleshegim ushın dawıs beremen.